Den otro informe, Frico, un producto pa basta aña caba conoci riba nos isla, a keda lansa di nobo den un evento special organisa pa Compra NV, pa asina mustra tur e variedad di producto. Loke nos ta haci ta introduci henter e liña di Frico, pasobra hende ta come keshi. Pero nos ke purba di hasi mane nos ta bende keshi di Frico. Dus pa hende bay cumpra keshi di Frico, bo tin cu pidi pa keshi di Frico. Dus e ta un brand awareness event eigenlijk, e ta pa trece e marca un tiki mas riba mercado. Dus esey nos ta hasi awe, dus anto nos tin hendenan di Hulanda, dus representantenan di Friesland Campina di Frico mes tambe cu a bin yuda nos pa asina nos conta e historia di keshi, di lechi, di Frico. Y ken no ta gusta keshi aki? Tremendo. Frico ta un keshi cu ta traha cu lechi di Frisian Flag mes, cu a caba ta mas cu 50 aña riba nos mercado y pa e mesun rason ta considera Frico mas cu djis un keshi pa e calidad special cu e tin di ofrece.